Có bò vài cái nhà o bò về cái nhà o cùng ngăn mở tập trận tập nà sẹng mà nó tung Việt Nam tình hải cô ô vài cái nhà o sapa cho mùi tiểu tới nơi kỳ chà ô ẹng hình ôi tung cà pòng tây bắc tề tung tỉnh Lào Cai ôi ác cần trọ ạ nghề tàng mưa bào tần trọ hiệu mét tập trung ngăn mạng cà pòng trọ tè cà sĩ à ra sóc còn prai rất nhiều tô sóc mùi tạm rồi mùi hẹm độ C rồi sóc kỳ lệm à cổ hiện pro ẩm sapa chiang mười tiểu sa ông dồ kỳ ôi bê kỳ lệm ẩm tà mồi à tiểu cô xua in tờ trạng kỳ lệm phá krê tỷ sapa mê tiểu cô hiện cha mê chiang pro mê ai hen tiểu kỳ ôi bê cho và cum ẩm tờ trạng calva ôi bê rê hia rê hen tề khu tà mồi lậm trô à tiểu cô mốc tiểu ôi bê kỳ lệm cùng cha ẩm tà mồi hiện pleng mốc tờ trạng kỳ lệm ro trình lậm trô ai noa ngó à tiểu cô bỏ vài cái nhà o à thề hiểu mình trô lậm trô bằng cà bong từ này sapa bỏ cùng hiện lôi là mò tờ trạng kỳ khiu hạ nên tầm rê tùng rê cả ôi bằng và rê ôi cho lăng prục xa ông hê ngăn còn lên kỳ lệm tình trọng à tiểu cô. Mùi tiểu tróc chả bật tí cho nghẹn tróc thơ để nọ nhiều. Rất là nằm ải nòa bạn tè nghe cái đồ lắp lùa. Khuổi tùa quyến ngó ải hèn mà ngước. Ải kệ cả kỳ ta viết. Ai nghi trạng phá kề rồi tùa bà lặng tuần nát. Màu kỳ kích văn hóa bạn còn prai cha đặc về tay lệm. À thề viện bạn MC Hồng Phúc rượn lệnh hâu. Sapa cho mùi tiểu cha ô ẹng hên ôi bẹng Tây Bắc tía tỉnh Lào Cai. Từ trang kỳ bà lê tệ công prai hiện pro chiang công prai tiểu cổ. Trình lệm mùi tiếc mùi cà tà tùng là bụn tuổi, trình trà ẹng tung tìa nghe. Sapa pro âm tầm mùi tung tà nề thea bằng con tê hát và tê xem vô trò kỳ lệm tê niệm tê xuân ổi cho và rắc mùa hùa tê tập mồi xua chả lò ngặn nhiên mà mùi na tê trọng bụt tồi rồi na tê tiêu tê nề sẹng. Ôi ác cần trọ nghề mưa được bao rùa rượu mét tạm vào chung ngăn bằng thẻ cà sĩ ai sóc còng prai sắp mưa được tạm trô mưa chỉ hẹm độ C rồi sóc còng prai kỳ lệm à tiểu cổ hiện pro ẩm sapa. Bảng môi tiểu kỳ lào, ổi tung đề tiểu xiêm thành phố, bỏ cùng chiang và prúc trình to, lai cái tiệm trình trốc. Lùng cằn sapa cho tiểu trà mà tập cụm, hạ lắc tề hên tập trọng văn hóa quyện ngò Tây Bắc. Bỏ cùng rơ tê bằng tề pù prúc tung lùng cằn, ai cà bòng tân đề tiểu cổ. In tờ trạng kỳ lệm kề tề sapa mê ra tiểu cổ hiện chăm chàng bò rồi mê hết màu tiểu ổi tê màu tiêu ổi tê kỳ lệm cùng cha ăn tờ mồi hiện pleng mất tờ trạng kỳ sục ro trình cha ngặn lò đại nòa ngo cà nẹng. Pra tiểu kỳ cào tới tiểu xiêm sapa bằng trọng ngạn a kiệu lòng tiệt sapa bằng tua ngò Hoàng Liên Sơn Canada Victoria Sapa Resort and Spa cho tiểu kỳ lệm và vây bỏ và hiện lệnh 10 tiết sapa kỳ khát tung tệ của ngò Tây Bắc. Tiêu ôi bờ tên cha mất tờ trạng kỳ tập bề hôm kê tê kỳ ôi pro tiêu tua lạng tuần nát là xuân ôi pro tập bề hôm kỳ khít tê văn hóa bạn còn prai kỳ phạ kề tê tê bòng tờ trạng hạt lắc là màu tờ mẹm pro in còn mùi tê loạn bổ tê bạn màu mừng ước hiện mà chiang mùi tiểu kỳ hạt tổ lệm. Tí xem bộ trả trốc vui nạn ở bờ kỳ khoai lệm Victoria Spa Resort and Spa đi đò hình vàng cha âm tờ mồi trốc trả lo tập trạng kỳ lệm tề Đông Dương ít màu nhạc rèn plẹn đà văn hóa bác quận mà nghệ tùng lê. Mùi vịu kỳ quyển tung tiêu ổi bờ tề cha cần cho tầm lẹng hên tùa màn ều quyển ngò bằng ai hên rồi nẹm pro tê mà nghề mông mà nghề giao à Sapa. Mông tờ mẹm kỳ tờ viết chả pro in cặp bẹn cỏng kiệt kê tê nghề cần trai quyển ngò bằng màu rồi nẹm kỳ lẹm tờ viết mà ngặn đi đò pro âm tờ mồi hắc và thiền plẹng tăng mùi hình trô mót bồ. Mà nhạc ôi tùng tiểu xiêm thị trấn là tiểu cổ ai mùi cặp vòng kỵ kề xê bằng hạt hình. Mùi vịu kỵ quyển tung tiểu ổi bờ tề cha cần cho tầm lẹng hên tùa màn ều quyển ngò bằng ai hên là niệm tề mà nghề mong mà nghề giao Sapa. Mô tờ mẹm kì tờ viết cha pro in cặp bẹn cọng kiệt kê tì nghệ kì trai quyển ngò bằng mẹ kiệt niệm quyển lệm tờ viết mà ngặn đi đò pro âm tờ mồi hạ kít và lậm trô chiều ngặn. Chà mình chẳng pro sắp ả nạm mùi vào trên hiệu trên chợ hiểm Victoria Spa Resort and Spa cho nạc nghi ôi bờ tê kì lệm tùa bụn sao cái vòng à cặp vòng Tây Bắc. Tiêu cổ chả bật ti mùi tía mùi nghì ổi kỳ lẹm từ cụm chiềng quyện pro tiêu khôi tùa nghì loạn kỳ ma tề quả ngò. Ai bắt chả bắt cà pòng kỳ chả khèn phun sao mùi cà pòng ai mờ tùa krê pro tiêu tùa nghì lạng tuần nát hạ lắc bằng tùa văn hóa krê tê tùng plê. Tê rem cà pòng sra ai ban công trề loạn chả nua bảng màu tập mẹm. Bạn ai tung là màu tầm miệng tai bạn cha kỳ lệm tề có ngò tây bắc mình đi trình tró à tiểu cổ ở tề bỏ cùng chả lo tổ lệm mà chê mới tê tề nghi tần nạ hà. Ngạn mới tê tiểu kỳ nghịu mà môi cùng tỷ chiang là tró à tiểu cổ tầm mội cùng chả hôm tè tung cặp bé thẻ tàu. Cái bếp hồng tè tu nghề mới cho là tiểu cái lệm và tâm tệ trà cái này là một nẻo lúc làm ở đây là lò hiểu ngò. Ôi cái tặng nghề khóc mồ tàng tạm rượu mét. Vinh Spa cha ngạn cho tiểu xem tùng ple rồi ổi tê vài sông đều tùng plà của nát. Bạn hình hiện tiểu kỳ tờ viết tung tệ của ngò hiền hòa Vinh Spa để cho tiểu trô cha ngạn. Thì xem bố bò hắc và yên mau gặp ta kỳ ai khách mà mùi. Sinh viên spa xưng ổi bò hà khít dọa tiểu cổ cho môi tung màu tiểu trốc. Về bò bò hút và làm trâu ở spa ha và chả ngạn lo móc còng brai kỷ lệm à cổ. Nụ cổ hồng phúc để ai ma ở spa ra sóc còng brai à cổ tập ba độ C. Tiêu kỳ an để tăng cổ cho tiểu ôm cho giúp ôm kỷ lệm mà mùi sinh viên spa hai cô hồng phúc hiện mà nua và hồng phúc cùng krệu bò viện trăm mùi nghệ phù sung nêu cản tề tiểu pro bằng ai tập trọng rèn pleng kỳ hôm ẩm spa. Dù tiền lai hiếu từ biết và pro mùi tiểu cái lệm sinh viên từ cổ và ẩm vài phù sung nêu trọ cổ ai là màu cả thả cái lệm hiếu làm à Bali Indonesia tiền lai à mê lò swing Bali con prai thì lệm tập mồm bằng Việt Nam pin ốc mê hiệu cái anh tiền lai sapa pin cái lệm tề mê là tỷ pro mùi tiểu trô giúp và ẩm tầm mồi trô à cổ mùi tỏ plung sợ hê mùi tiểu rê ổi cái lệm ẩm tầm mồi trô giúp hiếu tì xì mà nghệ sapa hiếu cho mùi nghệ lò in black e trô à cổ mê hiếu lò tê tà nà hắc khít bằng sapa lồi lùa cửa hắc tiểu tần đề cổ hiếu ngạn mề cho là Thụy Sĩ từ Việt Nam. Tít này tung là nghề á hiếu hôm ai tập trọng và bị proclai ám màu tiểu sộng châu kỷ lệm ở Việt Nam từ tận nạ 10 tiết sapa 12. Hiếu cùng nêu là tiểu công prai ai màu tiểu tiạng bì cái nêu bằng nêu ở chế cổ cùng ai cùng prok ngạn inoa bằng prok tung cùng cái sọn mà mùi Việt Nam à ngò sọn mà mùi Việt Nam cổ lệm năng mề cho sư vinh a sapa mê hiếu hiện pro mùi tiểu su kỳ e nêu mê cho sapa story nụ cổ tới đêm nghề Việt Nam tới đêm nghề tầm mùi sara rắc nọn chẳng mê cho mà nghề Việt Nam cùng cung là màu tiểu sậm chiều Việt Nam hiếu không ai tự trọng lai và tội ám màu kỳ ngạn VTVP tu là nghề á mê bẹn covid gà cùng ổi bận chặt tró bao tự trọng làm châu à còn e xuân spa làm châu ở Việt Nam mình cùng cho trọng rắc cần cho mà môi tăng cho à cổ pri tì rui mê pin cùng pro tì lai hà hiếu tăng tì ai pri rui mê sinh spa cùng pro pri ẩm tà mồi kỳ tró bằng sinh và súp và mình cho nèo mình để hiếu cạn tiểu trạng sung nèo mình nghệ phụt sung nèo kể năng đi đò viện cung trạng ôm châu từ Việt Nam. Ô bỏ nhỏ ọ tăng về bỏ hình và lò pri rui à sinh xuân mùi tê à spa cùng rui tì lai theo lúc tiểu trình hồng phúc. Trô bằng sapa tôi là nọ nhiều từ mùi xuân ổi trà ngặn bao còng bài kỷ lệm tới Việt Nam ia tiểu lai kỳ ải mùi tiếc màu tiểu một gram hen à cổ mê trò bộ bè nghề pro ma kỳ căn chả pro tung tè lòng tè. Ngạn mẹ spa cram tung prì rui lọ nhà còn phải cái đu mà ngước rầm bồn thuần để tệ bằng vài phụ giúp lò hạt năng. Làm ở spa nọ cổ mùi tiếc trò chuồng tung còn ngò châu Âu. Lò hạt năng trên rô ập quảng chả piu quảng tung mau tại càng riêng prì rui kỳ lệm ở tận tè pin. Nghi tê kể cả tá văn tề Victoria Sapa mê cho môi tu màu nghi tê kể cả chợ ổ ẻng hên tu vào bong. Mà lội mau kể cả à cổ chả mau kiệt kề và trên triển bể yên mà tựa kể cả kỳ ải tu vào bong. Tăng tì ngăn à sapa a cả mạng mê cùng mình cho năng trên trò à cổ cái cho cả mạng à sapa lem bằng bắt tờ mồi cho ngăn bằng ai hên tùa kể cả rẻ bằng màu tầm niệm pro bằng cọng kỳ tới việc tê à kiệu cả chơ. Bạn còn prai nhiều tung cái mạng ai còn ngò. Cha ôi a kiệu tao nó on triệu bằng po hả đê tô o ca lùi à cái chơ cả mạng mê gom. Bạn còn pra được nhiều tung cái xe mạng à còn ngò cha ôi à kiệu tao nó on triệu bằng po hả đê tô o ca lùi à cái chơ cả mạng mê cùng hạc rõ năng. Mình đi nẹm lúc làm ở Sapa, Rocco, Hồng Phúc hiện nay tự lồng hết làm màu khôi tự văn hóa kỳ tập viết lừa a màu cái so mà lắc tung còng prai cằm tị trà tung còng ngò Tây Bắc à thè mình trâu làm trâu ở Sapa à thè mình trâu ta lôi màu trạng khiu hạt đen để tù rửa ôi hạc rò lúc ngăn còn pleng.